بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Woro dersu ŋa, risalan dersu, dersu 81 ndi. Nangemu miladin cine 2018, xasu 11 ndi, a 11. Hijiriyan cine 1444 sine, xasu sikkandi a sikko. Nangemu da 81 ndi ŋa, o taxen ŋa awa ke kitabe ke. Harsa woni babu sifatil amali ɲa di, sallen xibare ɲa di. Salle kebe yi, Allah subhanahu wa ta'ala gedi gollu benu wojobindi silama, yawa tege komon kamma, kelimet sahada ndangen palle, a ke ɲani gollen cu hokotenŋa. Awa dorontaxu xore wa salle ke danŋa, hatta hara gana xempe a salle gollun kuttun kini ɲiɲe ɲa di, me kun daga kini, sallen ken daga kina, awa annabi ɲimme ke kammu ɲa di. Aha, on daga o hatte hiyandi ngirami. Aha. ويشهد في الجلسة الأولى. ويتشهد. ويتشهد في الجلسة الأولى. Taxe hana anna seedaxun cigindi Allah da. Anna seedaxun cigindi Allah da, anna sigindi annabi ɲimmen da. Aha, an gana tehiya kebe ga konanda, anna xara mangan kiɲe. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N seede nanti Muhammadu na Allah komo yigo ɲa. A haren xane. A haren ɲani. Bon, an gana kiɲe tehiya ke da ke dingirayi, Allah wa xempendini yere, asi gollen kutenŋa hinnan kane. Parce que an batte ya hana ɲa di, arakanu hille ya hinnan kane, salle be gani, awa arakanu naxati. Walla arakan bana ya hinnan kane, salle be gani, arakanu sikkiya. Bo kebire, an na giri katti arakan cikkandi. ثم يقوم فلا يكبر حتى يستوي قائما. Awa, saga an na giri, an na sigi. An na sigi. An gana sigi, an duguta halle te, hana ga an ga kiɲa abdahu wa rasuluhu, an na sigi katti arakan cikkandinŋa. Xa an ciginte ge katti arakan cikkandinŋa, maxa Allahu akbaru ko de, maxa kebere hana de, mangana sigi birebe. Bo ke, keni ma'ruf mejhabin noxondi. Golle ntere ke kamma xa, ala kulli hal, hinun ci illene katti faren golli moxo ɲa yi, sallallahu alayhi wa sallam. Kebe ga saha faren golli moxondi, kenniya, kenni tamiru rukuni ɲa, hatta ke sikke kundu, a gana giri taro kebere ŋa gilli. Aha. Parce que yere kundu, menini ge tan na maxa keberi yen deberi mangana sigi. Parce que i da jate xo man pa siki kate araka ncikkandi kebe. An gedi te hana kebe deberi kundu. Am hillo legeru kubenu ga an kane an ga gilli kate a xo kungeni salli kurumba tana an ga joppana. Xo salli kurumba an ga joppene sikkendi moxo be. Bo ko arakanu hille xa, awa, i xa be na an pa sikki kate a kundu, awa, an pa salli hillandi tana joppana, o ma ko hukey. O ma ko hukey. Ala kulli hal, tongun ni tongun ɲa, amana fahami, o gara kebe ham gollendi, o da a tabu ndeberi faren calli moxondi, sallallahu alayhi wa sallam, a do kebere ɲi gilliya. Ke ɲan ho sahanten. O me ti be gana ke ɲan callen bono de. Nxa faren nge ɲa deberini moxo kebe, an do kebere na nge, an pinni golli bane ke a noxondi, amma bugu. Amma bugu. Aha. هكذا يفعل الإمام. Almami ni a wa ɲana kundu ɲa. والرجل وحده. A do sere bane, ke moxo bana ne yani. وأما المأموم. Xa almami hallankenke. فبعد أن يكبر الإمام. Almami keberiyen palle, a na ken ga keberiyen ɲana. يقوم المأموم أيضا. Aha, almami hallanke, anke almami keberiyen palle. Anke keberina almami keberiyen palle a de. Maxa keberi almami kane, an da maxa keberi yen xa deberi dome. Ha, an da gana deberi dome, wa kannan da ken da an na maxa ro problème de. An gana deberi a kane ke, o ken ke ni awa balaw tanai. Sere amma dunŋa da ŋa ke ŋa few. Bati, لا يقوم إلا بعد أن يكبر الإمام. Keberi ye kebe ga konni, an ta na maxa keberi, ma alimami gana keberi, a wure ni meni. Sikke, keberi ke ga do sikke ke ay. Amana maxa sigi ma alimami gana keberi en deberi. Sabenu ŋa i di, i do awa faren calli moxo ŋa i di, i di masala o da famu, nanti kundo faren ŋa ni i ga ɲi sallini sallallahu alayhi wa sallam. I gana i xaranŋen di. Sikken di i gana duguta. Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a telle wuru konŋen deberi. Na ɲi kun ŋa sikki, i na faren ŋori ma gedi xurungu laga net. I yaxen ga ga jimi. Ken ni i kun ŋa hini sikki, i ma giri baten. Kebire i kun xa na giri keta, i na awa i xurungu laga. A gana giri, wuru konŋen ŋa, i kun ta gilla abada ma ga n keberi, a siginte ŋa n keberi nan duguta, kebiri kun na giri. I gana i telle sujudiyen ŋa xadi, i ga sikki faren ŋa yanqana sallallahu alayhi wa sallam. Dagi tenŋen taxu ɲaŋa, i kun ga hinni sikki sigi moxon di, i yaxen ŋa a tenŋen ŋa ɲaŋa. Kebire, i kun xa na da sujudi, i na ɲi sujudiyen di. A ti, i ɲi sallini kunda. Me ku salli moxon ni kamma. Sere be ga alimami ŋa la sujudiyen noxon di. Alimami hallankon di, a loxo. Alimami yanqa bane, o su hame xatana dagana. A girinten xadi, man xanŋen bogoto, o su ni me hoyna. Ala kulli hal, an gana ke hay xadi, soninko ŋa kono nanti, ti kankoro ora ho kona da, kon kala soxanan ka hora wa kona xada. Waxati nu me an ga ken xa defo ɲini alimami nu ɲi. Alimami i tan do kebere na ɲanqa. An gana giri wuru konŋen ŋa, an ga sigi. An gana i telle sujudi ŋa, an ga gusi bana na, an do Allahu akbar na ɲanqa. Xa a gangaba. I ni ɲaana kan moxo, i yanqana mi gandigi tenŋen taxu ɲaŋa bire be, kebire na ti Allahu akbar. Ken ni xataw ɲa. Tamiru rukun. An callen ma bono, me an di hosiren coxa, an gan xawa baraje nkita kebe da gan xoto ke. An di ken coxa. Aha. فإذا استوى قائما كبر. Aha, kebire keta, gelli an gana ɲokko sikkana bire be an na Allahu akbarun ko. ويفعل في بقية الصلاة. Faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi gongonde ɲaana ga tini, لا تسبقوني بالركوع ولا السجود. Dingira yogo ma ga tini wa kanna. Sawana kebe ga almamin cawana ti awa sujudu ndo wuru konŋun ŋa. An ɲaxallaqun na maxa yille na ɲa fere ɲaxallaqun ŋa. Arawa ɲaana jati, arawa ɲaana manawi. Xeerinta hohodi. Aha. ويفعل في بقية الصلاة من صفة الركوع والسجود. من صفة الركوع والسجود. An ga ɲeŋundina an callen po kuttendi keta wuru konŋun do xurunguregen do sujuden moxo be ga konandanŋa. An na deberi ken moxo di itidalun do tumanina. An ga na daga an tenŋen taxu ɲaŋa maxa jo gilli buru. An ga na daga taxu sadan bisa sujudi hillandi, n sujudi maxa jo. An na awa xottun nan taxi moxon di. Ken calli moxo wani an ga na assalamu alaikum ŋarata. Wala kenu ku benu ga ngollu ŋuti ni wutu ma salla ni yanqandi sakin noxon da gemme ya neti. Xandi xoso, xoso, xoso medi. I gana, an gana duguta, i gana wutu. Ranta rona kitta. Salle ke a koni moxo be. A ma ɲa ke ŋa ranta rono. A ga ma ro i gani meni ɲaana i na hana ma xo i ran xase. Salla na ke ya xo i na ti law. Na kute di. Salle ke na daga xeno an meni kono. دياك الله كما ديتني. Arna an jase, arna loxoso xo an gedi loxoso moxo be. A na ro ɲeŋure. An ga na me salli, salli de xadi, ken moxo a na ro ɲeŋure, ken cu a langana. An ga na i kisini kun callu langande ŋa, ma an ga na an calli moxo ɲele ma sadanga kala. An ga kara ken calli moxo a di. Tammenu me sini an ga sallini, ken callen cu an kama wallangana. An di bone kita. Ha? Salli buru salle. Yogo wodi, an ga na sallu ku yelemani ɲa yirame na jongi saxande, a ga na re anti jonkoroneti. Telma jasante ŋen. Salle ke xa ma soro alqiyaman kota, sumen ta hayni, jakkan ta hayni, hijun ta hayni, har bane. Yalla Allah gono sallun curondo no dema. Aha. والجلوس. Taxe, a do taxe moxo be ga konanda, an na ɲa ke moxo di. نحو ما تقدم ذكره في الصبح. A soxoban calle ɲa moxo nda giri konanda moxo be. ويتنفل بعدها. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a gari ɲa moxo be, a gari sahibenun xaranŋunde moxo be. An na nafilan deberi, awa soxoban calle, salle hanan callen palle, an ga na duguta, an na nafilan arakannu hilli deberi. Kata kuda bote ga na kitan calle ke, alqiyaman kota i ni jara tay. Alqiyaman kota i ga na komen gollun pay. Ferlan callun curo xa i ti boto buttunu toxey de. Boten xa ga na toxey, problème ɲani ke, Allah na ti xadin kome nafilan callun pay. A ga na ferlan callun boton texe tay. O kebire, i na ke ŋutu. I na awa nafilanu kutu, i na ferlan callu ku boton toxo, sallen ke, sisa, sasa ke i ta a suro, i na jakkando sumun pay. Ferlan callun tino. I nta sume wutu nanti a ferlan calle bote texene tay. I nti jakka wutu nanti a ferlan calle bote texene tay. I ti nafilan callu ŋanu ŋa xa, nafilan callu ku kumma suro. A kamanken da xoso xoso mediya. Wo an ga ŋalla ga ngaba, an ga na salli misidundi waxati nuwa. An ga na, a wonda duguta, an ga na awa nafilan callanu ŋori. I ga kata kata me moxo ba, an ga tini almami ke geri salle ke be ɲa ken fetike. Ferlan calle awa boten ŋorey. I ti xari ti nafilan callu ŋa, i ti nafilan callu ko a yere da xa yuru kongundo i sujudu ma timme. Est-ce que kulla boten texene? Ranti boten texene. Po kebiro na tun nanti nafila. Nafilan callen calli moxo a do ferlan callen calli moxo wuru kongundo sujudu ntimme nda su an bana différence nti naxa. A su an bana. Gella ŋa na deberi, nafila ke deberi, moxo jasanten di, wo nan cimmandi dingira yogo. Sere be doroko xulle ɲana maxa. Walla doroko binne ɲana xo ke moxo ke. A bote. An ga na mulla na a bote ke na a betela. An tele miniro, an tele kan xabila muru. Est-ce que an ga tele doroko xulle ɲa betela, doroko xulle morso ɲa wutu tangarno doroko binne ŋa? La. Est-ce que an tele mana ɲa wutu tanga ken kolene irame ŋa ba? Bo gelli kella ganta ɲana moxo ba na tun nanti sume nta wutini nanti na salle bote texe. Jakka nta wutini nanti na awa sume bote texe. Ame salle a ŋutini na texe, ame sume a ŋutini na sume texe. Sadaxa a ŋutini na jakka texe. Wono haqilen toxo ke sir de. Mais an na an pellan callun calli do almami ya wuru kongundo sujudun cu timmante. Mais an ga na gira an nafilan callen ŋa, ni sogoni bane walla sogoni nu sikki noxondi, an na rakannu hilli salla, an na gira an na daga taɲimi. Est-ce que an timmandi golle a deberi ken? Bo kebire différence nta nafilan calli moxondo fellan calli moxondi, a rakannun timme moxondi. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a giri sere be sagandi tanu sikki, a ga ti nan calla ma salli. Tanu sikki. Est-ce que fellan calle ɲani? Nafilan calle ɲani. A ga na nafilan calle ŋanni ya moxo be an ga lin, a ga linganda na deberi. Est-ce que faren ŋa seren cagandini tanu sikki? A ga tini salli har sa an giri kebe ɲa salle he. Ibra korno du korosi. An bane ga salli nan kompendi. An bane ga salli na awa an nafilan calle. Du do kota na timmandi katta kuda boto ŋa na ŋora an pellan callu ŋa kota be an nafilan callu. I na daga an dema. Ken ga hagamanya. Maxa daga ɲa meniya. Anda andro ke awa anda ga betela ti iran xasa motinte ɲa. An dugu talli hinde ŋa ta andi ronda anti masalla andi du futu a ɲa ga par. An tambe ga fu. Harangan pakarai. Nafilan calli bure ŋure ni ke ay. On daga. ويستحب له أن يتنفل بأربع ركعات. Arakanu naxati, musahabu ɲana Allah ken callini, awa arakanu naxati, an na ɲa. يسلم من كل ركعتين. A rakanu hilli hilli sa, an na salamu ŋara. Ha? An na a wasa, an na salamu ŋara. Bo iri, xo iri wa yogo ga no ŋa nanti, faren da ko sallallahu alayhi wa sallam, من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار. Ha, Ahmad da ke hadise awa a da hilla, nanti, Allah subhanahu wa ta'ala wa sere ɲa wa mpeten paramuni be ŋa i be ga de a rakanu naxati korosi, salle hanan palle da kane. Bo yen ke yani xirsunga fesenni ga tini, salle hanan calle ŋuno ŋa da doroke ŋa da, laxasaran calle, ŋuno ŋa da xa doroken ta da. Amana, an ga nafila na ken kane, me a halle nafila ntuno. Salle hanan calle, an ga nafila na kane, an ga nafila na halle, wuturo calle, awa, an ga nafila na halle, xa an ti nafila na kane, xa sahihu ngeni kebe, Allah nafila na kane, kiyen xennen palle, dan xana xo kamma, xo faren ngeri ko sallallahu alayhi wa sallam, a ga na liŋi be da. O soxo on callen palle da kane su nafila ŋa no. Aha, wonda ga. ويستحب له مثل ذلك قبل صلاة العصر. Laxasaran xa kane xadi, Allah ga rakanu naxati sallini, a ga nan danŋa, awa baraji xore ay xadi, ha, Allah subhanahu wa ta'ala ga, awa, a ga musunu musoy, awa, ken ɲanŋen kamma. Aha. ويفعل في العصر كما وصفنا في الظهر سواء. Salle hanan calli moxon ga konanda moxo be, laxasaran xa salli moxon ni kundu ɲayi, awa, différence nti naxa, ha, ganta ɲi noxu buccinne. Aha. Ha, ken noxu a konanda. إلا أنه يقرأ في الركعتين الأوليين مع أم القرآن بالقصار. مع أم القرآن بالقصار. Xa différence be gi naxa, laxasaran callen na doho. Parce que an na sora depe soxo Alfatiha kamma, bo ke bane a na do salle hanan naxa. Ken ga salle hanan ni naxato, a xa ni naxato, awa xaranŋen gundene, a xa xaranŋen gundene. Aha. مثل. A xo. والضحى. Suratu Duha, an na kemme soxo Alfatiha kamma laxasaran callen di. وإنا أنزلناه. A do awa, إنا أنزلناه, an na ken xa saxa kamma a rakan pillandi. ونحوهما. Walla kemme xawara, walla dursinde ga maxa noxo be, Alla kun ŋa yi yogonu wutu, an na a saxa kamma. Xo Alla, xo a ga ti, فاقرؤوا ما تيسر معك من القرآن. وأما المغرب. Futuro. فيجهر بالقراءة. Futuron calle, an na ken xa xaranŋin bangandi. في الركعتين الأوليين منها. A rakan pano ku hilli, an na xaranŋin bangandi. Aha, an na a rakan pano ku hilli xaranŋin bangandi, a rakan cikkandi ke, ken ŋa ni hole gere ke gelli futuron calle, awa, an na, awa, ken gunda. بأم القرآن. Aha. وسورة وسورة. Aha. A ti, يقرأ في كل ركعة منهما بأم القرآن. بأم القرآن. Aha. وسورة من سور القصار. Awa, gelli sora depu. Gelli sora depu, futuron callen xa, a xa maxa gilo. A xa maxa gilo. Hoye. Ke, an ti ke kappe, a ga ti, وفي الثالثة، ha? وفي الثالثة بأم أم القرآن فقط. فقط. A rakan cikkandi an na Alfatiha bane xara. ويتشهد ويسلم. An na tahiyan xara, an na salamu ŋara. Ha, a ɲeme. Bo yere kundu, a ra wa ɲa sujudi sahawi noxo a wari na konanda. Gelle Alfatiha ŋa na awa a ga ti a rakan legeru, a rakan legeru, an na Alfatiha bane xara. An na Alfatiha bane xara. An ga na daga sora tana, an mungu misalen de, an de Alfatiha do sora an xara, futuro ŋa rakan legerendi. Walla salle hana ŋa rakan legeru, walla laxasara ŋa rakan legeru. An ni meni ɲaana ken di. Sujide wa ŋa walla nta ŋa? Sujide nta ŋa. Sujide nta ŋa. Ha? Sujide nta ŋa. Oke, an ga yogonu ŋa la, i wa ɲaxamini ke di moxo siri. Ha, nan daga simma xo an di jiyada wa deberi, awa ken ziyada sababun da an ga sujide ndeben la, sujide nta yi. Ke yani, walla ɲaagana, Alla ga no dema, Alla ga no nondo danŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.